To, pini nelitum tongsekot pen dak Nilip aro, matangte Karbi Anglong Women Justice Nilip aro pen nelitum tongsekot pen labangso pherangke amei kepha alamthe lahenlo. Kedamtang tarik 28 aningve Parokhowa Donghap Longki Tokbi asopi Serlin Tokbipi alangli ke inut arta kangduk ningkan 17 avelang, nelitum kechini lapen ketheklong ateng ke. Lasi labangso aphuthak aphansi pini nelitum tongsekot labangso pherangke amei phalo. Lasi nelitum kedamtang sitame labangso a-Serlin Tokbipi atum a-team do-an nelitum Karbi Anglong Women Justice pen alanglitum aphan ri tarlipsi alanglitum ot langno keklem aphuthak nelitum honde lapen khamkhedunlo. Lasi halaso ahut sitame nelitum khamkhedun pen nelitum aphan puthot alanglitum aning keso pen nelitum aphan lamhoi alo nangpisi nelitum aphan nelitum sung nanglo. Puvoiphit sitame nelitum aphan halaso akesung pu aphuthak along sitame nelitum non pu arni sitame chesongbomlang, laso aphuthak abangke nelitum kepijut lapu kali. Nelitum non puta alanglitum nangpidet bongbong sitame nelitum laso alam abangke ahok alamthe kachini la mate me ketheklong apotsi alanglitum chokche, laso aphuthak chokche pu theklong apotsi nelitum non puta laso aphuthak ke nelitum chesongbom, alangtum lamhoi nangpidet aphi seta. Lasi non abangke ako alanglitum aning kacheroiji kali, non tarik 28 aningve sitame alangtum laso aphuthak ako klemthu tanglelo, laso ot langno choklemthulelo. Nelitum ako Karbi Anglong Women Justice lapen Karbi Anglong amphang asong do-an pen nelitum chingrumthusi laso a-osopi aphan nepdunthulelo. Ako non sitame alangtum kesung aphuthak ke chitengnedetsi ako non ta choklemlelo. Lasi nelitum kipudamji abangke lalo, alangtum lapu-an klembomlang ma, jonghe pudun netum hamphang asong do-an pudunbomlo, paredunbomlo. Lasi nelitum aphan asatsi nangkelangrong ma, matangte thekthe ko-ansi un ma hamphang asong atum, laso aphuthak netum ta chesongbomlang. Matangte alangtum ta laso ot langno ketengnenelang, laso akam keklembomlang, laso asai angdeng keklembomlang pusi alangtum kipu ma. Lasi laso aphuthak le putangte nelitum isi ningduk lapen ning oilak alamthe abangke lahenlo. Nelitum pini rong asar aphan sitame parnopon nangkokpo mate labangso press meet along pensi nelitum rong asar aphan sitame choningrilo, isi abangke sodak pen alanglitum aphan sitame pudunlo, choningridunlo. La rong asar atum nelitum aphan nangpulo, Karbi Anglong along abangke so-arlo atum kangsaiji a-ot ave, so-arlo atum ingsai longle pu. Sitame laso kangsai longle pu aphuthak along abangke kopi apot ma le putangte nelitum ta ahoklo, nelitum pudunbomlo, paredunbomlo, laso aphuthak ke chokche, bongso atum chokche, lason ke itum so-arlo atum a-ot kali pu ke netum ke kaiketa hangkonglo. Sitame nelitum aphan jakong nangpipedet, nangpapu longledet pusi nelitum abangke ningduklo. Pulong ahut nelitum le kipulong pen alanglitum sitame nangcherap-o kalang tema. Chok lason sitame so-arlo hiyan angbong cheperelo pulo alangtum ta kengpo lapen laso ke heno ot pen che-opo pusi alanglitum ta mathaji ma pu. Ako nelitum along pulongledetlo, pulongledetlo. Sitame alanglitum rong asar do-an, Karbi Anglong arong asar atum sitame laso aphuthak ot thiptha, matangte ot thip asonte lapuson a-ot langno ke preidetji ma, mate preidetpo pusi nelitum ahin pen ningthelo. Lasi laso a-ot langno keklem atum abangke non sodak pen rong asar aphan sitame labangso channel pen choningrilo. Lason a-ot kelangno keklem atum aphan ke nanglitum ahin pen nelitum jongsi ingsai longle, pu longle le putangte nanglitum ahin pen labang pachekirla tha, pachekirla vek nangji pusi nelitum ahin pen choningrilo. Lasi non ison abangke puthulo, non nelitum anisi laso Serlin Tokbipi aphan sitame nelitum FIR alo pidamlo, nelitum Diphu kedo matangte nelitum Central Committee asor lapen Karbi Anglong hamphang asong do-an pen sitame chokche heno pusi laso FIR alo ta pidamlo, sitame non amat ke nelitum labangso FIR alo ke law and order atum dengponpelang pusi nelitum arjulong lapen chinidam. Lasi laso aphuthak ke law and order lapen Karbi rong asar amei atum ot thipthe, laso ot langno ot thip atum kechoklem atum aphan ot thipthe pute lapuson ang ang kilitsi latum klembomlo. Nelitum kangsai atumsi un ma, matangte kachoklem atumsi unji ma pusi alanglitum abangke laso aphuthak abangke nangchingbai thuronglo. Lapusi nelitum ahin pen kejongdam, matangte nelitum ahin pen kachoningri abangke lalo, Karbi rong asar amei atum mate Karbi Anglong arat do-an arong asar atum aphan sitame choningrilo, laso aphuthak laso ot langno keklem atum aphan abangke nelitum ke klem un-edetlo, mate klembomlo setame nelitum akeklem along setame nanglitum abangke so-arlo atum ingsai longle pu aphuthak dokok pusi nanglitum ahin pen labangso aphuthak ke-ot thipsi laso ot langno keklem abangke pivirvek nangji, Karbi a-society along hinodakji pusi nelitum abangke choningri parpiklo labangso channel pen. Lasi kedamtang keklem nelitum halaso ahut ta thenglo, choklo, parelo, phelenglo, puthot hem chedamnon puta nelitum bidai dun peme, nelitum a-office along pen. Setame alangtum ke, alangtum abangke laso aphuthak abangke, alangtum adai chen-e ra puthot nelitum aphan lamhoi nangpithudet abangke nelitum abangke, chok nelitum ke lamhoi nangpi pusitame nelitum ta mek theklonglor, ino arjulonglor pusi nelitum ta neplo, ingnanglo, thenglo, choklo, ahoklo labangke. Setame laso aphuthak alangtum jongsi la-an nangchesonglang le putangte alangtum ako pini pi apotsi chekirla le lason thakthak a-ot langno vangdetlo. Labangke nelitum ahin pen ningjangje pen pinrem parpiklo, lasi non jasemet abangke rong asar atum amei aphansi choningrilo labangso channel pen. La-an henlo Karbi Anglong Women Justice nelitum ke Nilip aro atum pen. Kardom.